Yemazola for first fight le ubine knockout. Ngathi ngingekehlike bra waqabela uBramziwa besithi in 2 weeks time ukwenza i-second fight keZulani. Whoa. Anone uplanga akuthethwa lento 2 weeks time. In 2 weeks time bra uBramziwa bene dates every now and then uBramziwa bene date kule week abene date in 2 weeks time kanye bene date ngemonth end so ebenazo i-dates and zonke nguSuperSport. Yo. Ayalo na nge-second fight and ngokunika 6 rounds kule fight. Zinyuka. Immediately. Hey. Athi Taduri yafondini uBramziwa ufumene intwana yase Utinage. Sure. Kuthiwa nguXolani Gemga. Nayo kiphuma kwi-boxing family ke. Ke ngunda. Yo. Yabona ke. Manager ke ngelaxesha yisenguBrahlehla uSihle Mnguni. Sure. Mina wakaBramziwa. Yeah. Yo uBrahlehla ke ubake wayiva into. Hayi ungena kwakhe Jimmy Zulani ufit fondini. Uvile ba ulona bani? Yo uqiniseke ndanga. Yo mbonile ubani ngoke bebanjwa boqo ndiyongo yena ukwenzela ixhala kanjani uBrahlehla uyakumincisa. Yo uwina kwakho hake uqala uziva ba upholile. Ali second fight no Wiseman. Gemka. Yeah yenye nayo yayinkulu nayo inqonde yama ezijuna flies ayenza njalo amajita. Ezondlekile prize. Nayo Wiseman. Kwisikali kwandoyikisa ke nesikali. Yo hayi yabona ngo. Xoka nothi kumo. Ezazebhayike confidence. Nothi kumo bra. Ithi trainer yakhe awusozobethwa ileponi man. Ngone ndimi iponi. Ibuye leponi le. Hayibo. Ezithemba zabo. Lokuzekuthenza iponi bendini. Awusozobethwa ileponi Wiseman. Soze ngone emkhulu nyani lo mjita. Enomdala apha kumo. Ne. Yo naye Wiseman hayi namculisa wayeka second round yena. Sure. Wiseman better second round. Awaziqotha phana wathi Wiseman iponi nguwe. Umfake ekhaya. Iponi nguwe kahle kahle. Ngaye ngamalishi.